Please bubagra, please bubagra, nwng phai chuba phaiyani wngthung bubagra. Nwng hano naikolnai wngma bai, Tiprasa dophano mwthangna wngma bai, Sir Debjit o ADC ni wngwi bini thani bo request khlai, bo phai chubachu khlaina bagwi. O thwtwiba khub kosto, o buju khajak, pata khajak, yok duriya. Dhorona 4-5 mas wngkha. Doctor o thajak thaba, o GB tha ma thanai ni nwi. Ang bo rang kwrwi thamaya, taini sa. Kolasora hospital o. Tei no GB thani halai sira operation khlai ma hinwi sa. Mane obo pathor khajaknai sa. Aini sa bwle, nini obo. Abo sonography rok de khlaiya. Sonography khlaijak. Tei bwswk rang rok nangnai sa. Tei rang nangnai bo khani. Rang lai kwrwi tabuk lepa bo thamya ni sai to. Emne Tripura de khlai ma hinwi sa. Tripura de. Tripura operation khlai ma hinwi sa to. Aini sa. Rang kisa nangnai hinwi bwle. Nini Ayushman Bharat card rok de tong? Tamo card? Smart card. Smart card ba. Smart card tongo. Tongo. Abo nwng tabuk hai tamo nai ba tamo sana muchung? Je Tripura ni borok rok ba minister, montri, MLA rok tamo sana muchung? Montri rok no tamo ni sa tai ang tabuk maha kwrwi ani. Ani ang saijak manai hamnai. Aini baha kapale ang. Nini mung tamo? Ram Krishna. Para ni mung le? Abo Boddi Mangal para. Boyos bwswk? Boyos 40, 40, 45 rok wngkha. Nwng emne tamo rok khlai samani age? Rojigar khlai sa, ani maha kwrwi samung tangwi borok di yolo khai chaple. Nwng yago rang poisa kwrwini bagwi operation khlai maya nini khe o pathor mung na? Oh. O rang poisa kwrwi khlai maya, omo thamya, sidriyo kachai to ang. Nwng bacha maya de, thangnai sorok khlai maya de? Bacha maya ai thwi ma tongo. Ai khlai ma ma tong khlai. Achugwi, ekta ekta achugwi ma tongo. Ekta ekta thwi ma tongo. Khub kosto, thuba besibak thwi ma tongo. Ai khlai ma tongo. 39 constituency ro chini Sir Debjit o ADC ni wngwi bini thani bo request khlai, bo phai chubachu khlaina bagwi chubachu khlai thung. Please bubagra no bo request khlai, bubagra phai chuba phai thung. Please bubagra, please bubagra, nwng phai chuba phaiyani wngthung bubagra. Nwng hano naikolnai wngma bai, Tiprasa dophano mwthangna wngma bai, nwng phainai phaiyani wngthung bubagra, please. Please, Biswaketu, Sir Biswaketu, nwngbo phaina phaiyani wngthung. Nwng Tiprasa dophano hamjaknai borok wngba, nwng Tiprasa dophano khairoknai borok wngma ba, nwng Tiprasano hamjaknai borok wngma ba, nwng phai, ani bwkrano phai, kisasa help khlai phainai wngthung. Bo tabuk rang kwrwi, ani bwkra tabuk rang kwrwi hospital thangmaya, tabuk bisna kwlaima tongo. Sir, please, please, Sir Biswaketu phainai phainai wngthung. Sir Komol Koloi, nwng ba ADC ni wngwi Khereng hospital, Kherengbar hospital ni health department ni pod tongma bai nwng phai, please, bono chuba phainai wngthung. Operation, operation, operation free khlai bono khlai manani bai, success manani bai, Sir Komol Koloi phai naiphainai wngthung. Sir Komol Koloi no bo request khlaio, Sir Biswaketu no bo request khlaio, Sir, Bubagra no bo request khlaio, phai chubachu khlainai wngthung ani bwkrano. Sir Debojit no bo yang Sabrum, 39 constituency ni wngwi bono bo request khlaio, phai chuba phainai wngtong hwnwi.